Онтуйбут була манна Россияҕа Академия успех вместе диэн Андрей Артурович Шаура диэн президеннаахпыт. Кини бу продвигайдыыр бизнеһэ уонна доруобуйаҕа туһалаах оту капсуланы диэххэ дии. Бу биһиэхэ Россия аҕалбыт киһинэн буолар. Уонна фирмабыт аата Биэпик. Биэпик диэн кини буллаана бу билигин икки продукциялаах. Икки продукциялаах сарсыардааҥы уонна киэһээҥҥи. Дьэ бу туһунан фирмабыт туһунан, бу от туох туһалааҕын биһиэхэ манна кэпсии кэллилэр. Улахан уже статустаах бу туохха компания киирэн үлэлээбиттэрэ уже оттон сыл аҥара бу дии. Туяра Жиркова золото статустаах. Бу золото диэн республика биһиэхэ биирдэ бриллиант суох. Золото хаамай улахан статус золото. Онно бу хаамай улахан биһиэхэ республика статустаах кыыспыт Туяра Жиркова бэйэтэ бэйэтинэн кэлэн биһиэхэ кэпсии кэллэ. Наһаа элбэх историялаах, ону наһаа элбэҕи билэр. Кини эһиэхэ кэпсиэҕэ уонна кини бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Гульнара Багдашина. Кини буолааны серебро статустаах. Эмиэ уже статустаах киһи. Онно бүгүн бэйэлэрин историяларын, доруобуйаларыгар туох туһаны аҕалбытын эйиэхэ билиһиннэриэхтэрэ уонна бу капсуланы хайдах иһэрин иһин билиһиннэриэхтэрэ. Сөп истэбит. Үтүө күнүнэн өссө төгүл дорооболорун. Мин Туяра Жиркова диэммин. Бэйэм Уус Алдантан сылдьабын. Бэйдиҥэ диэн дэриэбинэ баҕар истибиккит буолуо. Аһаа, түөрт оҕолоохпун. Педагогунан үлэлээбитим бу иннинэ. Бэйэм саха тыла үөрэхтээхпин уонна детсадка үлэлээбитим. Уонна бу Академия успех вместе үөрэнээччитэ буолан бараммын, туох баар били өйбүн-санаабын уларытаммын, туох олох кытаанах быһаарыныы ылынаммын бу бизнескэ кэллим. Билигин интернет үйэтэ Онон буоллаҕына интернети олох үчүгэйдик били кыаҕын таба туһаннахха, таба тайаннахха сүрдээх кыахтаах. Бу бизнес холобура аан дойдуга барыахтаах диэн буоллаҕа дии. Бу компания буоллаҕына Epic диэн компания. Туохха бу маны туохтаан иһэҕин да? Иһэҕин да? Туох Америка, Америка диэнтэн сүрдээҕин соһуйаллар дьоннор. Атаак буоллаҕына оттон билиҥҥи билигин оттон толкуйдаан да көрдөххө уосунан маннык Америка иһин биир сайдыылаах. Хайдах да диэбит иһин биһиги олох киниттэн олох чэ омуннаатаха биһин сылынан хаалан иһэбит. Кинилэр продукциялара, кинилэр туохтара иһин биир барыта качественнай, ити билигин барыта тутта сылдьар Андрейбыт даҕаны, Мэрикейбит даҕаны, Гербалайпыт даҕаны холобура барыта Америкаттан диир. Себу буоллаҕына киһиэхэ доруобуйатыгар туһалаах продукция. Уопсайынан киһи доруобуйата 12 час, 12 систиэмэттэн турар. Эндокринная система, лимфатическая система, иммунная система диэнтэн бу бу 12 систиэмэттэн ханан эмит туох эмит кэһиллии баар буолла даҕаны, ол ата биһиги доруобуйабыт кэһиллиилээх киһи буолар. Толору доруобуй дьон буолбатахпыт. Киһи барыта маннык бу мантыата толору үчүгэй киһи олох суох буолуохтаах баан дойдуга диэн Сөп. Антон бу доруобуйабыт былаана биһи харамай буоларбыт быһыытынан клеткаттан турабыт дии. Клеткабыт үчүгэй буоллаҕына, доруобай буоллаҕына, ткани диэммит үчүгэй буолар, ткани диэммит үчүгэй буоллаҕына, органбыт дьэ үчүгэй буолар. Ону булааны биһиги аптекабыт эмэ хайыырый, органмытын ыарыйдаҕына били симптомнарын эрэ ылар уонна иһин биир ол ыарыы оннук хронический хаалан иһэр, хаалан иһэр, оннук мунньуллан өссө ол эмпит атын органмытыгар побочнай хайыыр дьайар, ол иһин буоллаҕына бүтэһигэр улахан ыарыһах буолан хаалар. Уонна булааны клеткабыт тоҕо биһиэнэ куһаҕан буолар эбит. Кислород киллэрбэппит, хамсаабаппыт, клеткабытыгар кислород наада. Үчүгэй доруобай буоларын туһугар уонна ууну хатаан испэт эбиппит олох Уонна үчүгэй аһы аһаабаппыт. Маҕаһыыммытыгар билигин супермаркеттарга киирэн бараммыт кураанах тахсан кэлиэхпитин сөп курдук. Сөп туох даҕаны үчүгэй доруобай ас суох. Аны булаана аһаабыт аспытын ол химиялаах, туох синтетика аспытын бүтүннүү аһаан бараммыт кыайан ситэри таһаарбаппыт, онтуйбут бүтүннүү шлак, токсин буолан ыарыыга кубулуйар. Уонна энергиябыт суох диэн. Сөп, дьэ бу клетка доруобай буоларын туһугар биһи тугу гыныахтаахпытый диэн Клетка доруобай буоларын туһугар баран истибиттэрэ уу иһиэхтээхпит. Хаамай эмпит уу эбит. Эмп сылаас, ыраас ууну иһиэхтээхпит. Бу уубут буоллаҕына биһиэхэ кислород, клеткаларга кислород киллэрэр. Сөп уонна буоллаҕына үчүгэйдик таһаарыахтаахпыт. Ол митохондрия диэҥҥэ тиийэр эбит. Онно буоллаҕына энергия дьэ биһиэхэ вырабатывается сөп. Аны буоллаҕына мээнэ ууну испэппит. Быраабылалаах эбит сөптөөх ууну иһиэхтээх эбиппит. Холобура, 4 градустаах ууну иһиэхтээх эбиппит. Сылаас ууну тоҕо диэтэр буоллаҕына тымныы ууну истэхпитинэ ону сылытарыгар эмиэ туохпут органбыт бүөрбүт куртахпыт эмиэ туспа нагрузкалар эбит иппитиини истэхпитинэ ону ыытарыгар эмиэ ол процесс кэмигэр уу хайаан хаалар аһыйан хаалар оччоҕуна туһата суох буолар диэн эбит чэ сахалыы махалыы быһаардаха мин медик да туох да буолбат былаан дии итинник диэн биһигини үөрэтэллэр уонна күнү быһа 2 литрэ сылаас ыраас ууну кыра-кыралаан иһэрдиэхтаахпыт. Эмиэ буолнай эмиэ иһэн бистэхпитинэ, эмиэ бүөбүтүөр ноҕурууска буолар. Аны бу маннык процесс бөҕөтө барар эбит хас секунда аайы 25 миллиард клетка биһиэхэ өлөр эбит уонна үөскүүр эбит. Бэйэтин курдуктары. Доруобай клетка доруобайы, куһаҕан доруобуйата суох клетка куһаҕан доруобуйата суох клетканы үөскэтэн, оннук куһаҕан куһаҕантан, куһаҕан куһаҕантан үөскэтэн оннук ыарыы буолан хаалар эбиппит сөп. Сөп. Аныгы астан олох лучшем случае 80 эрэ бырыһыаны биһиги клеткабытын аһатар эбиппит. Сөп, биһиги клеткабыт доруобай буоларын туһугар витаминнэри сиэхтээхпит, минераллары сиэхтээхпит, фитонутриенты диэни сиэхтээхпит, биофлавоноиды диэни сиэхтээхпит, каротиноиды диэни сиэхтээхпит, киһи тыла бөҕө Барахсаттар биһиги буллааны биһиги куртахпытын эрэ аһатар эбиппит. Хортуоска, килиэп, лапса, эт диэн курдук биһи особенно сахалар диэн чипсы, пельмень сиибит барыта билигин натуральный аспыт суох буолан иһэр. Инньэ гынан ыарыыбыт билигин наһаа элбээтэ. Аптека элбэх, балыыһа элбэх, быраас полный, ыарыыбыт буоллаҕына арааһа полный буолан иһэр. Эдэримсийэн иһэр. Холобура, билигин оннооҕор туохтар төрүүллэр дииллэр уже рак буолбут оҕолор төрүүр буоллулар диэн. Уонна биһиги бу Сахабыт сиригэр ол сыыппара наһаа үрдүк диэн. Тоҕо диэтэр оттон биһиэхэ үчүгэй аспыт суох буоллаҕа дии. Бу буоллаҕына Россияҕа маннык дефицит витаминов 95 бырыһыаҥҥа диэри, 95 бырыһыаҥҥа диэри бу маннык дефицит витаминов буолан олоробут по всей России. Бу стат данныйынан көрдөххө. Үчүгэй фото оҥоруохайдын. Потому что маннык баара хайаан да наада. Ханан баҕарар бу маннык дефицит биһиэхэ. Тем более Саха сиригэр биһиги сип-сибиэһэй фруктабыт суох, сип-сибиэһэй оҕуруот аспыт суох. Только за счет пищи невозможно диэн. Биһи клеткабытын доруобай оҥорорбутугар ол иһин булан эбии иһин биир тугу эрэ бэйэбит доруобуйабытыгар анаан тугу эрэ сиэхтээхпит диэн иһэр. Аны буоллаҕына бу сайдыылаах дойдулар Японияҕа холобура орто саас 85 эбит буоллаҕына биһиэхэ биэһэн алта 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 эрэ саас Россияҕа. Бу Японияҕа тоҕо маннык үрдүгүй диэн кинилэр буоллаҕына атомнай били эстиилээх буоланнар кинилэр бу эбии аһылыгы эбии маннык бааттары туохтары сиири на государственном уровне политика оҥорон туттарар ааппыт эбит олох. Ол оннук кинилэр оннооҕор үлэ ылалларыгар резюмеларыгар оннук строка баар буолар. Баар диэн. Хайаатар даҕаны тугу эрэ эбии доруобуйатыгар тугу туһанарый, тугу эбии аһыырый диэн оннугун суохпуллааны үлэҕэ ылбаттар эбит. Сөп, инньэ гынан билигин кинилэр үйэлэрин туоһа орто сааһа наһаа үрдүк. Биһиэхэ билигин бары манныктарбыт хроническая усталость, нехватка энергии. Киэһэ буолла даҕаны олох сылайан хаалып, бэйэтин киэһэ буолла даҕаны олох сылайан хаалабыт. Депрессия, стресс, бары Ити кредиткэ, ортоку дьылдыы. отчуокка, туох эрэ бэрэбиэркэҕэ, прокуратураҕа, ирдэбилгэ, барыта кумааҕыга баттатан бараммыт сылдьабыт дии. Аныгы үйэ бюджет үлэһитэ билигин оннук. Холобура, мин воспитателынан үлэлээбитим, методистаабытым детсадка. Ол оннооҕор быыкайкаан ол били дуоһунастаах киһи просто күнү быһа маннык. Оҕону Ол үөрэнээччигин, иитиллээччигин иитэр да бириэмэҥ суох, аты кумааҕыга олорорун ирдэбилгэ эппиэттээн. Кумааҕыны үчүгэйдик оҥордун, үчүгэй үлэһиккин диэбит курдук. Сөп уонна оттон бары лишний вес. Лишний вес наһаа бу эмиэ проблема улахан. Лишний вестаах буоллун даҕаны уота доруобуйаҕа эмиэ охсуулаах давление, туох сүрэхчи. Бу биһи кэпсиир продукциябыт Иле 8 диэн. Бу барыта үүнээйиттэн хастааптааһы. Мин эмиэ бастаан итэҕэйбэтэҕим, интернеттэн билбитим, туоҕуй-туоҕуй, сатах устуоруйа курдук кэпсииллэрий, дьэ ол Эмиэрикэ буолуо ини, инчэ хаччалынаарлар тугу баара кэпсиэхтэрэ диэн киһи саныыр буоллаҕа иһин бииһэ. Бу маннык капсулалар барыта үүнээйи өттөн оҥоһуллубут иһигэр порошок баар эһэ. Барыта үүнээйи састааптаах суперадаптогены диэн смесь баар, онно грипп кордицепс диэн баарын билэн бараммын өссө ордук интэриэһиргээбитим. Тоҕо диэтэр бу кордицепс диэн тэллэй туһалааҕын мин урут эмиэ истибитим, билэбин һэ. Грипп линши, грипп чага диэн киһи билэрэ, биһи билэрбит уонна радиола розовая диэн сөп. Бу балар буоллаҕына киһи туоҕун били тэллэй киһи эмиэ дьиэ тэллэйдэнэн батта дьиэ ол курдук эмиэ киһи саһаран истэҕин аайы били араас паразиттар, плесень диэн буолаҕын. Особенно үрүҥ килиэби сиир, саахар сиир дьоннор биһиги. Ону холобура били грипп высшего сорта диэн высшего класса сорта буолбатах. Олор киирэннэр били образно эттэххэ били кыра тэллэйдэри олох туохтаан кэбиһэллэр. Өлөрөн кэбиһэллэр, ыраастыыллар. Уонна ити наһаа туох природный антибиотики диэн. Уонна уруккаттан билэҕин дии. Чаага буоллаҕына саахарга наһаа үчүгэй. Уонна наһаа күүстээх онкопротектордар. Бу грипп линши диэн буоллаҕына косметическай туохтаах туохтаах эффект биэрэр. Все бу грибы императоров диэн сеп. Аны смесь натуральных энергетиков диэн. Бу капсуланы сиэтэххэ киһи наһаа энергиялаах буолар олох. Букатын үлэ бөҕөнү оҥороҕун, төрүт сылайбаккын, олох электровеник курдук буолан хаалаҕын сөп. Ону буоллаҕына дьоннор куттанааччылар туохтаах эрэ быһылаах диэн да арааһата наркотик баар быһылаах игин диэччилэр. Оннук буолбатах. Манна була натуральный энергетики, гуарана, зеленый кофе, кокоба, мани, йорба, мате диэн үүнээлэр бу киһиэхэ энергия биэрэллэр. Сөп. Уонна бу нутриенты диэн, цельнопищевые нутриенты диэн баар. Манна дьэ оҕуруот астара, фрукталар киирэр шпинат, брокколи, морковь, свекла, гриб, шиитаке, помидоры, яблоко, апельсин, гранат, виноград, клубника, клюква, черника диэн. Бу барыта манна баар. Сөп. Истэ олорон наһаа шигик кэпсиир бутуйар. Киһи истэ олорон Сөп. Аны булаана тоҕо бу аптекаҕа витамин полный. Онно тоҕо туһата буоҕай диэн. Кинилэр булаана химическэй били маннык састааптара биһиэхэ химия химия курдук биһиэмэ йоко булар буоллахпыт дии ол иһин ол иһин буоллаҕына смывайся дэр ол өссө туохтуур олох киһиэхэ иҥмэт эбит просто мээнэ хаччы оҥорууту уопсайынан фармкомпаниялар медицина наһаа улахан бизнес эбит алкоголь кэнниттэн алкоголь иннинэ наһаа улахан бизнес дьон доруобуйатыгар бу манна тибетскэй китайскай медицина холбоһукта диэн хаамай күүстээх билин аан дойдуга тибетскэй уонна китайскай медицина ол Истинэ. Бу грипп кордицепс Тибет хайаларыгар үүнэр үөһэ ону тигиилэр. Илиинэн малы сылла сылдьан быык иккаан олох манна ситтэр манна турар турар буолар. Ол ону хостоон Сэр, бу манна натуральный энергетиктар диэбит. Бу гуараны даже спортсменнар туспа ылан иһэллэр эбит, туспа бэйбит. Бу манна витамин А, С, Д, Е, К, 1, В1, В2, В3, В6, В7, В9, В12 бу састаапка барытыгар баар диэн. Аны бу туох профилактика 700 заболеваний диэн. Маны истэхпитинэ үс араас ыарыыттан уоттанабыт диэн. Уоттаах омунааҕа диэн киһи туһаныы гынан баран клеткам били хайдаҕый даҕаны Сеп акселер диэн маннык түүҥҥү баһассыар иһэр эбит буоллахпытына бу киэһэ утуйааны даммыт иһиэбит. Сеп бу туох акселер детокс диэн ол очищение диэн искин үөскүн шлаккын токсиҥҥын оннооҕор паразиты гельминты таһаарда дьоннортон дисбактериоз эбиһээтиннэ баар киһиэхэ барытыгар. Дисбактериозтаах буоллун даҕаны иммунитетын суох, иммунитетын суох буоллун даҕаны доруобуйан түмүгэ айгыраабытын киирэн барар буолааччы. Кыратык слабинка биэрдин, мөлтөөн биэрдин даҕаны тугун барыта өрө көбөн тахсан сөп. Ол иһин иммунитеппит үчүгэй буоларын туһугар олох муҥаса хайаатар даҕаны иһиэхтээх. Очень мягко үчүгэй баайдык ыраастаан кэлиэхтээх. Көннөрөр уонна бу мелатонин диэн гормон баар, бу слип диэн капсулаҕа. Бу манна ол мелатонин диэн гормон, гормон радости, счастья, молодости диэн Киһи сааһыран истэҕин аайы ол мелатонин диэн гормон маннык киһиэхэ оҥоһуллубат буолан иһэр эбит. Оҥоһуллар да буоллаҕына букатын тиийбэт, ол иһин булан биһи түргэн баайдык кырдьар эппит. Тем более этэллэр биһи сахалар үрүҥ түүннээх буоламмыт, ол мелатониммыт наһаа аҕыйах үһү. Уонна бу наһаа үчүгэйдик утутар киһини киһи үчүгэйдик утуйдаҕына утуйуу кытаанахтык утуйуу диэн бэйэтэ эмп буоллаҕына эмиэ күүстээх эмп. Онон буоллаҕына нервнэй систиэмэн сынньанар, стресскын, депрессияҕын устар. Киһи хайдар санаа мин суох да стреһим суох иҥин дии саныыр гынан баран аҥардас биир сонуннары телевизорга көрдөххүнэ киһи олох стресс ылыах курдук чилийэн барда сэрии да туох да ханна эрэ барыта природный катаклизм онну-маны наар куһаҕан эрэ кэпсиилэр бу телевизор туох да туһата суох тэрил олох. Мин билигин абсолютно телевизоры көрбөппүн. Барыта состава туох натуральный диэн активированный угольбааччы киһи билэрэ корень одуванчика, имбирь, алтей, цена, игин диэн дьэ бу олох топинамбур диэн бу саахардаахтарга олох үчүгэй. Гуминовая кислота. Гуминовая кислота диэн ити эмиэ молоко матери земли дииллэр эбит. Урут-урут били хас эрэ мөлүйүөнүнэн сыллар аннаа били өлбүт туохтар үүнээйилэр туох битэмииннэрэ диэн сахалыы махалыы эттэххэ чаһылгы Пробиотики. Пробиотики, пребиотики, энзимы диэннэр бааллар. Ол иһин бу маны сыалайдыы иһиэхтээхпит сөп. Бу маны хаҥа аҕалыыр киһи холор биир капсуланы даже алта күнү быһа иһэллэр. Түөрт күн иһэллэр, үс күн иһэллэр. Олор били туохтуур кыра-кыралаан хаҕалыыр. Организмын үөрэтэҥҥит. Онтон буоллаҕына бу живые пробиотики, пребиотики баар буолан бу манна сыалайдыы иһиэхтээхпит. Биһи куртахпытыгар сыалай тиийиэхтээх. Аҥардаан истэхпитинэ бу манна кислота баар буоллаҕа дии, кислотная среда, ол онно киирэн өлөн хаалар диэн сыалайдыы тиийиэхтээх. Диэн диэбик. Слип глубокого сна диэн үчүгэйдик утутар, стресскин устар уонна буоллаҕына күүскэр сэниэ эбэр. Мелатонин бар. Уонна цитрат кальция, ашваганда диэн туох хаһан даҕаны истибэтэх женьшень диэн оҥорбут. Экстракт лимонного бальзама, экстракт пассифлоры, итинник эмиэ барыта натуральнай. Бу манна булааны киһи ыйааһына түһэр үчүгэйдик. Мин 85 киилэлээх этим. Билигин буоллаҕына сэттэ ый иһигэр 15 киилэни быраҕаммын, 70 киилэ буолан турабын. Аһа, онон наһаа сөп. Оттон олох били үчүгэй баҕайы состояниеҕа киирэ сылдьабын. Аһа, манна бэйэм хаартыскабын көрдөрүөхпүн сөп. Соһуйааччылар дьоннор көрдөхтөрүнэ хайдах. Бу маннык этим. Бу былырыын саҥа дьылга бу былырыын саҥа дьылга киһи маннык туоҕун иһин тардан кэбиһэр кожатын, тугун ыраастыыр. Бу былааны быйыл өрүс турбутугар Тааттаҕа айаннаары олороммун түспүтүм. Уонна буоллаҕына өссө биир хаартыскалаахпын. Ону көрдөхтөрүнэ олох туох баҕайы итэҕэйбэттэр диэбит курдуктар. Онтуйум улахан хаартыска олохтооҕо. Бу бэйэм былаана остуол иһин ыытааччыбын биирдэ эмитэ. Аны булла бу былырыын Саҥа дьыл иннинэ остуол ыыта турдахпына кэннибиттэн түһэрбиттэр эбит. Бу доп-доруобай. Өссө манна корсет кэтэн да киэргэнэн аҕан турабын, олох хаама синньээн турабын. Киһи нэһиилэ тыынар корсетын кэтэн турабын. Бу былаана бу тохсунньуга түспүт. Бу бу тохсунньуга. Уһун өрөбүллэргэ. Быһаҕа ыалга түспүтүм. Так булааны бэйэм результаппыттан кэпсиир буоллаххына мин наар төһө мэлдьэритэ наар куруутун цитрамон, наар цитрамон икки таблетка, кэнникинэн үс таблетка буолан киирэн барбытым. Сиэбим, суумкам, массыынам барбычога, кошелегум, бүтүннүү да цитрамон буолааччы. Онтукайым буоллаҕына билигин тутуу этэҥҥэ, эп төһөҥ ыалдьар. Аны туран буллаҕына хондуруос диэн баар киһиэхэ, киһиэхэ бардыар баар диэн наһаа ньиэрбэ олох. Ол онтукайым бэргээтэҕинэ бу илиим олох үөһэ кыайан тахсыах буолан хаалар, таххар да була олох баран тарда тарда ыарыы бөҕө буолааччы. Сөп, онтукай онтукайым билигин суох. Аны буоллаҕына түөрт оҕолоохпун, үс оҕобун буоллаҕына кесаревынан оҕоломмутум, үс кэнникибин ону бу сискэ укол биэрэллэр дии эпидуральный туох анестезия. Ол онтон быһылаата олох сиһим наар быста сылдьар буолан хаалбыта, уонна туойааһыным да бэрт буолуо. Онтукайым эмиэ билигин этэҥҥэ. Аны туран буоллаҕына профессиональный суоппар аҕалаахпыт, мин олох уруул анныгар улааппыт киһибин улахан массыынаҕа аҕабын кытта наар сылдьаммын, оҕордук биирдэ оннук сылдьаммын Урал массыына айаннаан истэҕинэ суолтан түспүтүм. Онно эмэ травмалаахпын, манна куопчуппар. Онтугум олох били былыт кэллэҕинэ ардах түһээри гыннаҕына сылайдахпына иһэн почти күн аайы сылдьар этэ наар массажтан хонор этим. Онтуйам билигин эмиэ суох. Аны буоллаҕына тобугум наар ыалдьар этэ. Тобугум особенно бу уҥа өттүн. Онтугайым билигин эмиэ бу ону нагрузкалаан иин көрөбүн боруобалааммын залга бараммын сүүрэн көрөбүн туохха нагрузкаланнаҕына ыалдьар эбит дуу суох эбит дуу диэн дьэ. Онтуйам ыалдьыбат билигин. Аны икки сылы быһа туохтан да биллибэт температуралаах этим, мээнэ-мээнэ температуралыы сылдьар буолан хаалбын, онон номнуо климакстаан эрэбин быһыылаах диэммин гинекологтан саҕалаан обследование барбытым. Бастаан бэйэм оройуоммар, онтон медцентрга кэлэммин обследование барбытым, оттон бартан хаспыттара курдук этэ даҕаны, туох даҕаны оннук температура биэрэрэ буолбатахтара. Зоб, щитовидка уонна буоллаҕына жировой гепатоз булбуттара уонна все рекомендации врача. Женщина, вам надо худеть диэн. Олох ырыаххына наада диэн. Уонна биһиги уопсайынан биһиги аймах бу аҕабыт өттүнэн бары инсультниктар, олох папам бииргэ төрөөбүттэрэ, эһээбит, эбээбит. Орто ааспыт үрдүҥҥэ кэллилэр даҕаны оттон хаалаллар. Инньэ гынан буоллаҕына хайдах эрэ оннук рубежка кэлбит курдук этим. Бу бүгүн мин төрдүн икки сааспын буоллум. Бүгүн төрөөбүт күнүм. Ону хайдах эрэ ол төрдүн сааска чугаһаатым уонна хайдах эрэ онно бэлэмнэнэр курдук. Даже үнүр сценарий суруйаарыбын кумааҕы хаһа дьоммун инсульттан хайдах харыстаныахха диэн кинигэ атыыласпыппын булан ыллым. Оннук туора киһиэхэ страх киһиэхэ олорон хаалбыт миэхэ. Уонна буоллаҕына били инсультниги көрөр наһаа ыарахан баттаһытар киһини көрөр. Ону хайдах эрэ санаабар оннооҕор маннык дии саныыр этим. Наһаа били маннык эмис маамаларын оҕолорун кыайан көрбөттөрө ой дии саныыр этим. Тоҕо диэтэр биһи дьоммут эмиэ оннук бардахтара дии үксүлэрэ оннук барбыттара. Убаабыттара дьэ биэһэн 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 биэстэринэн. Баста хаһыарбыт. Эми биэһэн биэһэн Кинник Бары биэһэннэригэр. Оҕолоро дьаһаҕардыы дьэ оҕолорун улаатыннаран дьэ олорон иһэннэр ыннык баран хаалан наһаа кыһыылаах. Онуттан эмиэ профилактика наада буоллаҕа дии. Ол иһин дьэ бу продукцияны буллаҕым буолуо. Таҥара миэхэ бу продукцияны ыыппыт диэн. Аны умная еда диэн мантыйбыт кылан баат буолбатах, туох буолбатах. Баат буолбатах, эм буолбатах. Мантыйбыт булан натуральная пищевая смесь диэн улаата буоллаҕына сөптөөх аһылык диэн. Клеточное питание диэн уонна атын компаниялар бааллар гынан баран, холобура, кальций туһунан, омега-3 туһунан, туора хром туһунан, барыта цинк туһунан, барыта маннык туһунан ылыахха наада буолар, бу барыта комплексно киһи доруобуйатыгар наадалааҕыларыгар уонна онно буолмай хаччын да барар, во-первых, уонна буоллаҕына физически били кыайан ыйыстыбаккын даҕаны буолабачча элбэҕи. Аны сарсыарда иһиэхтээххин, күнүс иһиэхтээххин, киэһэ иһиэхтээххин диэн. Биһини буоллаҕына сарсыарда биирдэ истин бүттэ бу маны. Маны киэһэ киэһэ истин бүттэ бу. Оло иллэҥэ суох, били кэлэ-бара сылдьар бүсэ тэрилтэҕэ үлэлиир иһин дьоҥҥо наһаа удобнай. Инна ыйааһына да суох, ханна да халлыы да табыллыы да сылдьыбат. Дьэ маннык тоҕото баар. Бу бизнес, собственно, Ангарскай диэн куораттан саҕаламмыт. Ол буоллаҕына Иркутскайга Иркутскай аттыгар баар куорат, ол иһин Бурятия чугас буолан Бурятиянан, Киргизиянан, Казахстанынан улахан результаттар бааллар. Бу биһиги лидербыт, топ-лидербит Николай Турышевтин Улан-Удэ киһитэ 32 сааһыгар. Сааһыгар олох 100 хас эрэ киилэлээх киһи кэлэн маннык презентация кэлэн истибит уонна олох торуоскалаах ол торуоскалаах сылдьар хаартыската баар маннык аҥар атах сулуон курдук. Атаҕын эпэрээссийэлэтиэхтээх эбит. Ону буоллаҕына били хайдах эрэ эпэрээссийэтэ суох бэйэтэ буолнай кредиттээх эбит ол эпэрээссийэ бардахпына үлэбэр үлэбиттэн тохтоон хааллахпына хаччым суох буолар диэн хайдах гынан эпэрээссийэтэ суох атахпын көннөрбүт тохтообут киһи диэн маннык презентация кэлэн истэн баран билигин олох олох сүүрэ сылдьар, ол атаҕын эпэрээссийэлэппэккэ үчүгэй буолан билигин манна бу компанияҕа олох миллионер буола сылдьар. Маннык результат элбэх, онон үгүс дьоннор маннык кэпсээтэхпитинэ итэҕэйбэттэр. Бу салаваты кэпсээ. Омуктар омуктар дьэ нууччалар дьэ ол харчы өлөрөөрүлэр игин диэбит курдуктар. Бу Салават Басареев диэн пенсионер киһи гынан баран олох били собирался умирать диэн кэпсиирмин бу киһини международный семинарга бара сылдьаммын Якутскайга конференцияҕа бара сылдьаммын көрбүтүм олох эдэр уол курдук олох сүүрүүнэ сылдьар. Ону былаана даже маннык хараҕа бүтүннүү маннык хабыллан халтаһата баттаан иҥинэн олох били саахардаах буолан олох өлөрүм чугаһаата диэбит киһи. Бу билигин билигин бу буола сылдьар 36 саастаах кыра уоллаах эһэттээх тоттонаах олох эдэр билигин бриллиантовый ити түттэрэ барар Большакованы көрдөрөхтөрө. Бу чүөсэ билигин эмиэ бу көрүҥүттэн олох үчүгэй. Бу кини бүөрүн туоҕун таһаарбыт. Тааһын. Тааһын таһаарбыт, ыраастаабыт. Бүөр тааһын олох аҕай хонунан таһаарар дии. Дьоннорго маннык таас тааһынан түһэн кэлэр эбит. Үөс эмиэ да. Сеп, үөс эмиэ. Үөс эмиэ. Аны буллаҕына бу киһи иһин үөһүн көннөрү диэтим мастопатия мастопатия диэн туох эбитэ буолуо түөс Түөс эритэ. Миэхэ Ньурбаҕа оннук чүүчэ баара. Эр уплотнениетын үнү УЗИга баран көрдөрбүт этэ, онтуота булар уплотнениета буолбут. Рельеф иһин. Рельеф иһин. Ага. Минус 10 килограммов уонна булан ачыкта оох спокойно аҕа. Хараҕа үчүгэй буолбут. Бу маннык результат элбэх. Бу Хизер диэн американка 68 киилэни бараҕан 130 киилэлээх. Ити бу түөсэни эмиэ билэбин, улаан ити түөсэтэ ол туох экономист бэйэтэ хаһан эрэ туох Бу түөсэтэ? Аха, туохтан үөһээттэн стройкаҕа экономисты уонна уопсайынан үлэтин үлэни баҕас үлэлиир түөсэ быһыылаах. Мин оннооҕор рабочай буолан туох ол сылдьан үөһээттэн суруйан түһэр үөһээттэн хаһа саатыастар. Аха, уонна травма бөҕөтө ылар, өссө массыына авариялаах. Массыына доруобуйата баҕайы. Уонна түөсэ табаҕынан Бу Витилиго диэн ырыы баар. Витилиго диэн ырыы баар, научно недоказанный, манна олох эриэн буолан хаалаллар дьоннор. Сыыйа баайы бэйэтинэн буолан хаалаллар. Манна улахан баар клиникалар, санаторийдар бааллар эбит. Ону утуйан эмтэммэттэр. Бу маҕан биир таксинан айнаан истэхпинэ биир киһи манна автодорожная диэҥҥэ манныктаах Сирэйдээх киһи кэлбит. Аха, маннык сирэйдээх киһи кэлбит. Манныгы олох хуо оҥорор эбит ааха. Ону кэлин этэ сатыыр ону итэҕэйбэт булаайы хай билэр билбэт дьону итэҕэйбэт булаайы уонна Бу уола эмиэ. Бу ону булаа далматинис диэн хос ааттыыллар эбит бу оҕолор онтугу ааһан бу өссө урукку хаартыската билиэм өссө үчүгэй буолбут. Сеп Минска диэн тобукка Минска эмиэ операциянан эрэ Ол боппуналлар. Бу аллергия, экзема, осынан кожный ыарыылар наһаа түргэнник тохтууллар. Туох буолаллар? Псориаз иһин курдук. Псориаз курдук ыарыы. Бу буоллаҕына аллергия, аллергия диатез оҕо диатезтаах. Саха дьон Бу маннык бүтүннүүтэ аҥара хаха буолуо, аҥара билэр. Бурдук бүтүннүү били уу-хаар буолан сыстаһан халар түүн аны хассыар да бурдук инчэҕэй тирээпкинэн эрийэннэр нэһиилэ бурдук хас түүн туортаҕын араараннар. Утабыл соҥобул баа буолаахтыыр эбит уонна бу аҕыйах күннэр буолуо. Сөп. Почему люди не получают результат диэн Тоҕо диэтэр буоллаҕына биһиги сөптөөх аһылыгы уһуннук аһыахтаах буоллахпыт. Ол биирдэ биир, биир-икки ый истибит даҕаны ыарыыбыт барыта суох буолар диэн буолбатах. Уустук сөптөөхтүк үйэбит тухары аһыахтаахпыт. Сөп ону бу органнар кожа 28 күнүнэн биллэр диэн. Олох буквально ыйынан кырдьык киһи кожата тупсан хаалар, сыттаан хаалар, маннык тардар. Ону биһиги кожабыт эрэ тардар курдук саныыбын, на самом деле буоллаҕына бу искэ ис органнарбыт эмиэ кырдьаннар, эмиэ маччыстаннар олох бүтүннүү дырявлай буолан хаалаллар эбит. Онтуга иин барыта бурдук тардар үөһэ. Опущение матки буолбут дьоннор иһин органнара оннугар түспүт случайдара бааллар. Уонна хаамай уһуннук бу кытаанаҕын быһыытынан орга туох двигательный аппарат, опорный двигательный аппарат, бу полностью восстановление сыппарынан буолар. Хастыы сылынан диир, маны истэххинэ үчүгэй буолаҕын. Биһиэхэ манна компаниятыгар улахан туохтар бааллар, медиктэр бааллар, бу доктор наук, врач, эпидемиолог Надежда Андреева диэн бастаан олох итэҕэйбэтэх. Кини президент иҥин санаторийыгар үлэлиир улахан уровеннаах киһи буолла. Посол мира иҥин диэн статуһу улахан. Кини буоллаҕына хаама киэн тутта кэпсии. Сүүрбэттэн тахса киилэни бырахта уонна саахара түһэрдэ. Үс сылы быһа гречканан уонна топинамбурунан аһыы инсулиҥҥа олорумаары. Тоҕо диэтэр кини ийэтэ саахардаах буолан наһаа ынырык эрэйи көрөн өлбүт эбит. Ол иһин оннук буолумаары оннук аһыы сылдьыбыт. Онтон билигин олох нормальнай киһи курдук уонна былаана доруобай уонна былаана наһаа үчүгэй баайа олох этэригэр түһэн хаалбыт. Уонна бу компания улахан миллионер буолан Москвияҕа били улахан баай кредит ылан баран дьиэ туттубут, онтубутун кредитин барытын төлөөн, бу Краснодарга хотурдаата 9 мөлүйүөҥҥэ за наличку дойдутугар туох квартира ылта. Буквально бу компания үлэлээбит киһи ол. Сөп. Бу знаменитая семья медиков Мустафаевы диэн Казахстаҥҥа бааллар. Профессор ол Мустафаев буоллаҕына туох оперирующий хирург билигин даҕаны кини оҥорор операциялара Гиннескэ киирбит операциялар эбит. Кини акушер-гинекологтар иһэр кыыннар туохтара опухоллары иҥин таһаарар киһиттэн чүөчэлэртэн репродуктивнай систиэмэлэрин харыстыыр уонна буоллаҕына бэйэлэрэ чааһынай клиникалаахтар. Онно буоллаҕына кинилэр уопсайынан уруккуттан даҕаны ити кордицепс дэлэйи наһаа эмиэ убаастыыллар эбит. Ол иһин бу састаабыгар маны баара билэн манна ол састааба баара билэн бараннар үөрэтэннэр бу билигин улахан эмиэ топ лидердэр буолан бу кыыһа Айрита Мустафаева диэн учуонай, медик, хирург, акушер-гинеколог, олох профессор буолаары сылдьан онтукайыттан тохтотон мин өссө элбэх киһини маннык быыһыыр эбиппин диэн бу компанияҕа билигин улахан топ лидер бриллиант уровеннаах Дьокуускай куоракка үһүстээн кэлэ сырытта. Өмүр эмиэ кэлэн барбыта Маартыйга. Бэйэтэ була доруобуйатыгар экземалаах буолан били кэнникинэн операцияҕа да киирбэт буолан хаалбыт уонна кинилэр чааһынай клиникалаахтар. Клиника Мустафаева диэн маамалара эмиэ врач-анестезиолог. Ол онно били клиникаларыгар оборудование ылаарылар олох долларовай кредикка киирбит кыыс. Тэп аны аҕатыгар биэрбэттэр былаһаастаах киһиэхэ, ол иһин былаана бартын кини сүппүт ол кредиты. Ол кредитыттан былһалтаан квартиратын иһин бүтүннүү арестааннар, оҕотох ийэ үс оҕолоох арестааннар хайааннар олох наһаа депрессияҕа сылдьыбыт. Ол кэмҥэ бу компанияны истэн баран бу маннык компанияҕа үлэлээн ол кредиттэн босхолонон паапатыгар үнүр саҥа мөлүйүөннээх былыргы массыына бэлэхтээбитэ бэлиэр эмиэ ылбыта. Барыта за наличку, туох да кредитэ иҥнэ суох. Олох история курдук иһиллибитий. Сөп. Бу компания буллаҕына аан дойдуга 200 дойдуга үлэлээн олорор.